Alors, aujourd'hui, Also je heute ne veux pas aussi ajouter encore un autre will ich principe, noch ein anderes Prinzip hinzufügen, bien qu'il y a beaucoup de principes. obwohl es que nous allons sehr viele étudier. Prinzipien gibt. Mais j'aimerais Aber ich würde encore gerne insister sur ce dernier principe, nochmal auf diesen letzten Prinzip nochmal zurückkehren. qui est le troisième principe, Was das dritte Prinzip ist, le principe de la protection das Prinzip des Schutzes ou le principe d'appui. oder auch das Prinzip der Stütze. Amen. Amen. Nous allons dans les livres de 2 Chroniques, Wir lesen 2. Chronik, chapitre 20, 2. Chronik 20 et nous lisons und wir aussi le lesen verset 20. auch Vers 20. 2 Chroniques 20, 20. 2. Chronik 20, 20. C'est un verset qui est connu aussi de Es ist ein beaucoup de Vers, chrétiens, der sehr bekannt ist unter Christen. mais c'est un verset très puissant. Es ist nämlich ein sehr mächtiger Vers. Le lendemain, nous avons tous des Chroniques Haben 20. wir alle 2. Chronik 20, 20? 2 Chroniques après le roi. 2. Chronik ist nämlich nach Après 2 rois, il y a un Nach dem chronique. 2. König gibt es 1. Chronik und dann kommt die Nous 2. avons Chronik. ensuite 2 chroniques. Le lendemain, ils se mirent en marche de grand matin pour le désert de Tekoa. Und sie machten sich am Morgen früh auf und zogen zur Wüste Tekoa. À leur départ, Josaphat se présenta et dit: Und als sie aufzogen, trat Josaphat hin und sprach: Écoutez-moi, Juda et habitants de Jérusalem. Hört mir zu, Juda und ihr Einwohner von Jerusalem. Confiez-vous en l'Éternel, numéro 1, Vertraut auf den Herrn, Nummer 1, votre Dieu, eurem Gott. et vous serez affermis. Und so könnt ihr getrost sein. Confiez-vous à ce prophète, numéro 2, Und glaubt seinem Propheten, Nummer 2. et vous prospérerez. So werdet ihr gelingen haben. Parce que notre thème, c'est la prospérité. Denn unser Thema ist nämlich das Gelingen, Et der Erfolg. n'oubliez pas, je vous ai dit, la prospérité Und veut simplement vergesst dire aussi nicht, la réussite. dass das Gelingen der Erfolg bedeutet. La prospérité à tous égards veut dire la réussite dans toutes choses. Der Wohlstand heißt auch erfolgreich sein in jeder Hinsicht. Personne aime l'échec. Keiner mag den Misserfolg. Même ceux qui critiquent la prospérité. Auch diejenigen, die den Erfolg kritisieren. Même ceux qui disent que la prédication, l'enseignement de la Auch diejenigen, prospérité die est sagen, dass un die enseignement Predigt über den démoniaque. Wohlstand dämonisch ist. Mais si tu les approches, tu verras qu'ils n'aiment Doch pas wenn l'échec. du dann Ils wenn du dich aiment la dann ihnen näherst, prospérité. dann mögen sie Ils auch keinen aiment la Misserfolg, réussite. denn sie lieben den Erfolg und auch den Wohlstand. Même les Allemands, ils n'aiment pas perdre Auch leur die match. Deutschen, sie mögen es nicht, Il faut avoir la einen Kampf mentalité zu des verlieren. Allemands. Toi qui vis Du dans musst ce die pays, Mentalität eines Deutschen haben, der Halleluja. in Deutschland lebt. tu vois bien regarder Du les musst Allemands. sehr gut sehen, wie die Deutschen leben. Les Allemands sont connus partout dans le monde. Ils Die sont Deutschen sind sehr bekannt auf der un Welt, peuple qui n'aime pas l'échec. dass sie ein Volk sind, die keine Tu ne peux pas Misserfolge gagner mögen. un Allemand facilement Du comme kannst ça. gegen einen Deutschen einfach so gewinnen. Un Allemand, même si tu le bats aujourd'hui, il va Ein demander Deutscher, la wenn du ihn revanche. heute schlägst, er wird nach Revanche Jusqu'à suchen ce und qu'il va trachten, te taper. bis er dich besiegt. Allemand, la Deutsche Mannschaft Die deutsche Mannschaft, a mis Brésil en genoux 7-1 au die dernier haben pays. Brasilien Vous savez 7:1 pourquoi? besiegt in Parce que diesem les Land. Allemands Warum? étaient en Weil die colère. Deutschen nämlich sehr wütend waren. Alléluia. Amen. Les Brésiliens les avaient tabassés. Die Brasilianer haben ihn nämlich zunichte gemacht. Vous vous souvenez encore Wisst ihr das denn noch? l'autre mondial 2002 2002, où Oliver Kahn, le grand gardien du monde, a wo été Oliver Kahn humilié wirklich par gedemütigt worden ist Ronaldo. von Ronaldo. Les Allemands
ont Die fait des Deutschen, cauchemars. die haben Albträume gehabt. Die waren so sauer auf Nous allons Brasilien. prendre le Brésil. Wenn wir dann nochmal gegen Brasilien antreten On werden, les mettra à genoux. dann Et werden sie ils echt ont fait ça. hinknien. Und sie haben es auch Les getan. Brésiliens ne savaient pas, c'était Die ici. Brasilianer Avec waren les wirklich Neymar, erstaunt tout mit Neymar und allen anderen. 7:1. Moi, je suis un Allemand de mentalité. Ich bin ein Deutscher mit Mentalität. Alléluia. Amen. J'aime pas l'échec. Ich J'aime pas la hasse den pauvreté. Misserfolg und ich mag auch nicht den Armut. Alléluia. Amen. J'aime la réussite. Ich liebe den Bien, Erfolg. il faut aimer la Meine réussite. Geliebten, du musst den Erfolg lieben. Je sais que tu aimes la réussite, mais Ich weiß, du liebst tu Erfolg, aber vis comme si du quelqu'un qui lebst aime so wie l'échec. jemand, der den Misserfolg C'est erlebt. pourquoi l'échec vient Deswegen toujours. kommt er immer zu dir hin. C'est pourquoi tu restes toujours fort. Tu Deswegen restes bleibst du toujours immer arm derrière. und immer hinten. C'est pourquoi même notre Dieu aime Aber dit, unser Gott vous ne serez pas la queue, mais vous serez la tête. sagt, ihr werdet nicht der Schwanz, aber der Kopf sein. Vous voyez la mentalité de Dieu. Seht ihr Gottes Mentalität? Notre Dieu n'aime pas l'échec. Unser Gott mag Parce que keine lui-même n'a Misserfolge. jamais Denn échoué. er selber hat Pourquoi niemals il va verloren. souhaiter l'échec de ses Warum peuples? will er bitte schon anderen den Misserfolg gönnen? Ici, c'est un roi, le roi d'Israël. Hier ist der König von Israel. Et Israël, comme vous le savez, c'est un peuple Und aussi Israel, wie ihr kennt, war qui ne ein met pas l'échec. Volk, Parce die que keinen c'est un peuple Misserfolg de Dieu. gemerkt haben, denn sie waren ein Volk Gottes. Et c'est un peuple qui faisait trembler toute Es la war terre. ein Volk, was die ganze Welt Partout erschüttert passé, hat. les Überall, wo die adversaires hingegangen tremblaient. sind, Quand ils hatten die Feinde Quand Angst. Israël avance, Wenn sie ils gehört hat, tremblaient. dass Israel kommt, fing an zu zittern. Ah, C'est fini pour nous. es ist vorbei mit uns. Mais ils ont eu aussi les temps où ils étaient Aber tabassés. sie haben auch Zeit gehabt, wo sie auch geschlagen worden sind. Mais ils ont toujours, Aber sie haben immer Remontés. wieder versucht, immer eine Revanche parce zu qu'ils machen. avaient aussi la mentalité des Denn Allemands. sie hatten auch die Mentalität von den Si Deutschen. tu nous tapes Wenn aujourd'hui, du mich heute schlägst, prépare-toi à la revanche. bereite dich schon mal auf die Revanche vor. Alléluia. Amen. C'est cette mentalité que je veux que tu puisses avoir. Diese Mentalität möchte ich, dass du die auch Alors le aufnimmst. roi d'Israël, Und der König Josaphat, von Israel, Josaphat, était là. war da. Alléluia. Amen. Avec le peuple de Dieu. Mit dem Volk Gottes. Ils avaient un problème. Und sie hatten ein Problem. Ils avaient les adversaires Sie hatten Gegner vor sich, Feinde, qui le faisaient aussi trembler à cette époque. die sie auch zum Zittern Le gebracht haben zu peuple der Zeit. était dans la crainte de Das la paix. Volk hatte wirklich Angst vor diesem Alors, Feind. le roi Josaphat va Und dire, der König Josaphat sagte zum Volk Israel: écoutez, peuple de Dieu, Hört mir zu, Volk Gottes. confiez-vous à l'éternel. Vertraut auf euren Gott. Faites confiance à l'éternel. Setzt euer Glauben auf ihn. Mets votre foi à l'éternel. Setzt euren Glauben, eure Hoffnung auf ihn. Appuyez-vous sur l'éternel. Stützt euch auf den Parce que Herrn. de vous-même, Denn vous von ne pouvez euch rien. selbst könnt ihr nichts tun. Vous êtes un peuple Ihr seid ein Volk, was sehr faible. schwach ist von Natur aus. Mais avec l'éternel, Aber mit dem Herrn nous ferons des exploits. werden wir Erfolg haben. Et il écrasera nos Und ennemis. er wird unsere Feinde vernichten. Appuyez-vous à l'éternel. Vertraut auf den Confiez-vous à Herrn. l'éternel. Glaubt an den Comme Herrn. les Damas, So wie der Dachs. ils construisent leur demeure. Er erbaut Dans seinen les rochers. Schutz in dem Felsen. C'est l'éternel qui est notre rocher. Der Herr ist unser Fels. Faites confiance à l'éternel. Vertraut auf den Herrn. Alléluia. Amen. La première chose, Das Erste, was ihr wissen je müsst, vous ai dit cela aussi. ich habe das auch schon Et erwähnt. n'oubliez pas que l'homme a deux natures. Vergiss nicht, dass der Mensch zwei Naturen in sich Nous avons trägt. la nature spirituelle Wir haben die spirituelle Natur in et uns, physique. aber auch die physische Natur in uns. N'ignorez jamais cela. Ignoriert dies niemals. Comme ton corps Wie dein a besoin Körper de manger, die Nahrung a braucht besoin de vêtir, und auch die a Kleidung besoin braucht de vivre. und auch das Leben De la braucht. même manière que votre esprit Genau aussi. so braucht eure Seele auch, euer Geist, dies auch. Donc si tu prends soin de ton corps, Wenn du dich auch um deinen Körper pense kümmerst, aussi denke aber auch à ton esprit. an deinen Geist. C'est pourquoi le roi Josaphat va donner deux points. Deswegen sagt dieser Numéro König un, diese ça Punkte. concerne Nummer l'homme 1, intérieur. es geht um deine innere Person. Et si l'homme intérieur prospère, Und wenn der innere Mensch erfolgreich ist, lui donnera aussi dann wird er auch La etwas force à l'homme geben. Und zwar die Kraft extérieur. zu den Parce äußerlichen que tout Menschen. commence par Denn alles l'esprit. fängt vom Geiste aus an. Alléluia. Amen. Confiez-vous à l'éternel votre Dieu. Vertraut auf euren Herrn. Vous serez
fort. Und ihr werdet stark sein in eurem Geist. Vous serez affermis. Ihr werdet Cela veut dire que vous gesichert serez sein. fort. Das heißt, ihr werdet wirklich geistig Vous stark serez les sein. hommes de Ihr prière. werdet Männer sein im Vous Gebet. serez les hommes de Ihr werdet die puissance. Menschen sein, die mächtig sein werden. Votre parole ne te reposera Eure pas Worte seulement dans werden les nicht discours nur persuasifs de la so sagesse. besprechen werden. Mais vous serez les gens Aber lorsque ihr tu werdet parles. Menschen sein, wenn ihr Les gens spricht, sentent la dass die puissance. Menschen spüren Gottes Macht in euch. Parce que votre confiance Denn euer Vertrauen, Votre foi eure Stärke est basée à ist l'Éternel. basiert auf den Herrn. Alléluia. Amen. Et bien aimé, Und meine Geliebten, parce que nous parlons de la réussite. denn wir et de la reden gerade über den prospérité Erfolg und à auch den tous Wohlstand égards. in jederlei Hinsicht, Cela in jedem Bereich. ne concerne Das pas seulement heißt, l'Église. das geht nicht nur die Gemeinde was Cela an. ne concerne pas seulement Das les geht chrétiens. nicht nur die Christen etwas an. Parce que nous voyons même les païens Denn wir auch, réussir dans dass leur die vie. Heiden auch erfolgreich sind in Et ihrem d'ailleurs, Leben. la plus riche de ce monde n'est Sind pas nämlich die chrétien. Reichsten, das sind keine Christen. Le pays qui actuellement fait trembler le monde Die économiquement, Länder, die jetzt gerade die Welt erschüttern, ce n'est pas des pays chrétiens. das sind keine christlichen Länder, Chinois, so wie die Chinesen. ils font trembler le monde Sie erschüttern die Welt économiquement. im ökonomischen Bereich. Mais si vous voyez leur Doch force, wenn ihr ihre Kraft sieht, ce n'est pas notre Dieu, das ce ist n'est nicht pas unser la foi en Gott. Das Jésus-Christ. ist nicht der Glaube in Jesus Christus. Mais si vous les étudiez aussi, Doch wenn ihr sie aber auch vous studiert, verrez que ce n'est pas un peuple werdet aussi ihr qui est sehen, faible es ist kein spirituellement. Volk, was schwach ist geistlich. Ils ont aussi leur Dieu. Die haben auch ihren Gott. Ils ont aussi leur appui. Die haben auch ihre Stütze. Ce n'est pas en vain. Es ist nicht umsonst. Toi, tu ne peux pas te Du lever kannst nicht et aufstehen défier und les Américains comme gegen ça. Amerikaner einfach so Si tu antreten, n'as pas un appui derrière wenn toi. du keine starke Stütze hinter dir hast. Ils ont leur Dieu. Sie haben ihren Gott. Alléluia. Amen. Tu ne peux pas réussir dans ce Du monde. kannst nicht erfolgreich sein auf dieser Erde Et comme ça seulement. und einfach so. Je te dis, tu peux bien Ich commencer. sage, du kannst gut Tu peux toucher anfangen. au million. Du kannst Mais Millionen si tu anfangen. n'es pas Doch assuré wenn du nicht spirituellement, tu ne geistig perds versichert pas. bist, dann wirst du alles verlieren. N'abandonnez pas. Gib nicht auf. Ne minimisez pas ce principe Macht spirituel. nicht die geistlichen Prinzipien zu nichts, Elle existe. denn sie existieren. Alléluia. Amen. Ils ont leur Dieu, tous ces gens. Die haben auch ihren Gott. Même ceux que Diese vous Leute. voyez régner dans le monde de Auch sportif, diejenigen, comme die de in Neymar, sportlichen, comme so de Neymar Messi, là. oder Messi, Ils ont leur... die haben ihren, Alléluia. Amen, Leur Dieu derrière eux. ihren Gott hinter sich. Alléluia. Amen. Ils ont leur Dieu. Die haben ihren Gott. Et chaque Dieu Und jeder Gott a ses principes. hat auch seine Prinzipien. Comme notre Dieu Wie unser Gott nous donne des principes. uns Si tu Prinzipien fais gibt. ceci, Wenn du si tu dies fais tust, cela, wenn du si dies tu tust, pries, wenn si du tu médites betest, la parole wenn de du Dieu, das und das tu tust, réussiras. dann Je wirst du serai erfolgreich avec toi, sein. je Wenn du mit dir t'accompagnerai. sein, C'est comme ça aussi avec du wirst auch mit diesen Petit Göttern, Dieu-là. mit diesen kleinen ces Göttern, démons-là. diese Dämonen. Vous les connaissez, vous Ihr êtes kennt sie africains, ce auch, sont des das choses que Afrikaner. je Ihr ne wisst, peux wovon pas ich spreche. vous apprendre. Es gibt manche Dinge, die muss ich euch nicht noch hier Ils sont belehren. tous venus de ce Wir côté-là kommen où alle aus dieser Gegend, les Nganga et tout wo ça, die vous savez. Hexenmeister, diese Alléluia, Voodoo-Männer, les grigis et... diese Le ganzen Voodoo. Medizinmänner, Voodoo, Ça existe, ma das bien. existiert, meine Geliebten. Ça existe. Existiert. Tous ces gens-là que vous voyez All diese Menschen, die ihr seht, élevés, die erhoben sind, riches, reich sind, si tu les approches, wenn du dann näher tu kommst, verras. wirst du sehen. D'autres même ne dorment pas la nuit. Andere schlafen gar nicht Pendant nachts. que toi, enfant de Dieu, tu Während du dors, schläfst als Gotteskind tu und du ronfles. schnarchst, Il y a des gens qui ne dann gibt dorment es pas. Menschen, die aber nicht schlafen. Tu veux être comme eux, Du wirst wie sie sein, mais eux, ils ne dorment pas. aber die schlafen Et toi, gar tu nicht. veux réussir Und du bist erfolgreich en sein. dormant. Im Schlaf. Alléluia. Amen. Non. Nein. Et si tu remarques bien, Und wenn du auch ces genauer principes hinsiehst, spirituels, dieses Prinzipien dans de notre Dieu, von unserem et Gott de l'autre côté, und auch von der anderen ça Seite, part de pain. das ist nicht gleich. Ça part de pain. Ach, das ist fast gleich. Alléluia. Amen. Si les sorciers, Wenn die Hexer, pour réussir,
erfolgreich Tu ne zu sein, dors pas. nicht schlafen, Dieu te demande aussi, sagt Gott zu dir auch. ne dors pas. Schlafe Réveille-toi nicht. la nuit et prie. Wache nachts auf und bete. Alléluia. Amen. Ce sont des lois spirituelles. Es sind die geistlichen Prinzipien, Regeln, Gesetze. Le monde physique est régi Die par le monde physische spirituel. Welt wird regiert von der geistlichen Welt. Le jour est contrôlé par la nuit. Der Tag ist von der Nacht kontrolliert. Ce qui règne pendant le jour, Was am Tag ce regiert, sont les gens qui sind die Menschen, bossent pendant la nuit. die in der Nacht nämlich arbeiten. La Bible dit quoi? Die Bibel À sagt propos de dies. notre Seigneur Jésus-Christ. Aufgrund unseres Herrn Jesus Il Christus. passait ses nuits dans la montagne pour faire quoi? Was macht er? Prier. Er ging nachts zum Berg, um C'est zu quelqu'un qui ne beten. dormait pas. Jésus Jemand que nicht am vous- Schlafen war, vous Jesus connaissez Christus, là. den wir hier kennen. La nuit, lui, il In priait der sur la Nacht ging montagne. er und betete auf dem Berg. Et trop tôt le matin, il descendait Und commencer früh à... am Morgen kam er herab und fing Evangelisieren, à faire des an, zu miracles. evangelisieren und Wunder zu tun. C'est pourquoi, Aufgrund ce dessen, jour-là, dans la barque, deswegen da in diesem Floß il dormait. ist er eingeschlafen. Pendant le jour, Während des Tages. il était tellement fatigué Er parce war que nämlich les nuits, so il dormait. müde, weil er nämlich nachts so viel am Beten ist. Alléluia. Amen. Alors, je vais te dire ceci. Also ich will dir dies sagen. Tu dois avoir Dieu derrière. Du musst Gott hinter dir haben. Il faut laisser Dieu contrôler ton aspect Gott spirituel. Dem Platz geben, dass er Tu dois deine te spirituelle confier à Schütze wird. l'éternel. Du Jésus-Christ musst de auf ihn Nazareth. vertrauen, Jesus Christus aus Qu'il soit ton Nazareth, rocher. dass er dein Fels wird. Prie les nuits. Bete in der Nacht. Prends le temps de prier. Nimm die Zeit, um zu Prends beten. le temps de Nimm die jeûner. Zeit, um zu fasten. Enfant de Dieu, ne mange Kind pas Gottes, esse de nicht nur vom lundi au Montag dimanche, bis zum Sonntag, du 1er au vom 1. 31. bis zum 30. Prends le temps de jeûner aussi. Nimm dir auch die Zeit, um zu fasten. Alléluia. Amen. Cherche Dieu. Suche nach Gott. Qu'il soit ton appui. Er möge deine Stütze Et sein. c'est alors Und somit tu réussiras. wirst du erfolgreich sein. Amen. Amen. Tu seras affermi. Du wirst versichert. Et la deuxième chose, je dois pas Und te dire. das Zweite, was Josaphat sagte, Confiez-vous vertraut euch auch aux prophètes, an den Propheten an, les serviteurs de Dieu. die Diener des Herrn. C'est alors Und somit que vous prospérerez. werdet ihr auch C'est gelingen haben. alors que vous réussirez. Somit werdet ihr erfolgreich sein. Écoutez-moi, Hört mir je zu. prends toujours l'exemple du monde. Ich nehme mir mal das Beispiel der Welt. Je vous ai dit que ces gens-là Ich habe euch gesagt, dass diese ont Menschen derrière eux leur Dieu, hinter sich eine Versicherung haben. leur nganga que nous ne voyons pas. Ihre Voodoo-Männer, die wir sehen Non, und non, je kennen. parle d'abord des dieux qui sont Ich rede erstmal von spirituels. diesen göttlichen Göttern, die wir nicht sehen. Alléluia. Amen. Mais pour qu'ils soient en collaboration, en communion Aber avec damit sie ces in dieux-là, Verbindung sind mit diesen Göttern, ils ont aussi haben sie auch des serviteurs de ces dieux-là, die Diener dieser Götter, comme leur pasteur, comme wie leur ihr prophète. Pastor, ihr Prophet. Ce qu'on appelle les nganga. Das nennt man die Medizinmänner. Alléluia. Amen. Les marabouts. Marabouts, Donc tu ne peux Hexenmeister. pas entrer dans ce monde Du kannst in diese Welt sans que eintreten, tu aies quelqu'un ohne dass jemand qui t'introduit. dich dort einführt. Alléluia. Amen. Donc dans ce monde, Also in dieser Welt chacun a son petit nganga. hat jeder seinen Alors demande à ton kleinen voisin qui est ton Hexenmeister. nganga. Frag mal deinen Nachbarn, wer ist dein Voodoo-Mann? Wer ist dein Medizinmann? Hast du auch einen Medizinmann? Hast du Angst? Frag doch. Hast du einen Qui Medizinmann? est ton nganga? Wer ist der Medizinmann? Alléluia. Amen. La Bible nous appelle Die Bibel nennt uns, les serviteurs de Dieu der Diener des Herrn, comme les sacrificateurs. so wie die Sacrificateur, Hohepriester. c'est à Lingala, c'est Sango, Mutumbi Mbeka. Hohepriester sind diejenigen, die das Opfer von Gott bringen. bringen. Das sind die Menschen, die wir im Katholiken Sangos nennen, also Hohepriester. Alléluia. Amen. Il a ici, Das soll bedeuten, der Medizinmann Gottes. comme je suis là, Nazanga. Wie ich gerade bin, ich bin ein Medizinmann. Alléluia. Amen. Donc, dans ce monde, tu peux Also ich habe le keine Angst, um dir zu sagen, dass ich ein Medizinmann bin. Ich kann dich auch verfluchen, aber auch segnen zur Halleluja. Zeit. Amen. Comme les nganga là que vous So connaissez. wie die Medizinmänner es auch tun.
Et ils sont les Nganga dans un mauvais sens. Aber diese Medizinmänner in einer Comme schlechten Art j'avais und dit, Weise. les choses là pas. Wie ich gesagt habe, diese zwei Dinge laufen parallel zueinander. Si ils ont les Nganga, toi aussi tu Wenn vas wir avoir einen ton Nganga. Hexmeister haben, dann musst du auch einen Medizinmann bei dir haben. Alléluia. Amen. Tu dois avoir ton Nganga. Du musst auch deinen eigenen Medizinmann haben. Écoutez, Hör zu. moi, Ich je suis ton Nganga. bin der Mais j'ai Medizinmann. aussi mes Aber Nganga. ich habe auch meine Medizinmänner. C'est pourquoi. C'est Deswegen, pourquoi ma maman Mado, du warst Mama Madu, qui a vu dans une vision, die in einer Vision on gesehen me hat, poursuivait, il y avait beaucoup de gens man hat mich verfolgt, die Männer kamen mit ihren Schwertern, mit ihren, und die wollten mich C'était umbringen. nombreux. Und die waren zahlreich. Et ils suivaient, Und sie folgten ils sont entrés ici à mir und es l'église sind angekommen in die et Gemeinde. m'ont vu Sie haben devant mich gesehen, la chair. vorne am Predigen. Et ils ont dit, ok, nous allons les tuer. Und C'est sie lui. sagten, wir wollen ihn Lorsqu'ils angreifen. regardent, Und als sie mich gesehen ils haben, voient mon corps. sie sehen meinen Mais c'était Körper, le visage de qui? aber die haben das Gesicht gesehen von wem? C'est Makan. Von Evangelist Makanzu. Ils étaient dans la confusion. Und sie waren verwirrt. Mais c'est lui. Aber es ist er, aber. Oh. Mais c'est pas Aber lui. es ist doch er. Nein, es ist nicht. C'était dans la confusion. Und sie waren verwirrt. Parce que lui, c'est mon gars. Weil er nämlich mein Halleluja. Medizinmann ist. Amen. Donc si tu as ton gars, Gerade wenn du auch den Medizinmann hast, les démons, les sorciers, lorsqu'ils viendront la nuit pour wenn die te Dämonen kommen, mich angreifen t'attraper, ils und verront dich la fangen face de ton werden, gars. die werden dann auch der Et Medizinmann comme ils sehen. connaissent, Und weil sie wissen, ils savent que ton ganga là, dass der Medizinmann c'est terrible. sehr mächtig ist, Alors ils vont pas s'approcher encore de toi. werden dich nicht mehr nähern. Parce qu'ils ne veulent pas Denn sie wollen nicht, avoir des problèmes. dass sie Probleme haben. Alléluia. Amen. Et les nganga, Und die Medizinmänner, ils ont un contrat die haben einen Vertrag avec les unterschrieben chefs spirituels. mit dem Chef, mit dem geistlichen Chef, Dieu dem Herrn, der unsichtbar ist. Alléluia. Amen. Toi, tu dois avoir des contrats avec Du ton ganga. musst auch einen Vertrag haben mit deinem Parce que quand Medizinmann. ça va pas réussir, Denn tu wenn vas es trouver nicht les klappt, dann gehst du nämlich zu Sie ihm und tun sagst, Mundang. aber mein Medizinmann, Mais comment? aber wie geht's aus? Et les nganga vont rentrer Und vers er geht dann nochmal zurück Dieu. zu Gott. Amen. Amen. On dit, mais Dieu. Und sagt, Gott, Mais toi, tu avais dit non. aber du hast doch Que gesagt, ces wenn man mir fiançailles, ils vont vertraut, réussir. dann werden die empfangen. Mais voilà qui Aber siehe, elle est rentrée sie ist zurückgekommen sans réussite. ohne Erfolg. Qu'est-ce qui ne va pas? Was Et Dieu va me klappt nicht? dire, Und Gott wird mir sagen, warum? où est maman qui Amani n'est pas là. On était réveillé avec maman Amani. Wir waren in der Nachtwache mit Mama Amani Après elle a veillé, nach c'est dem, le vendredi. Gottesdienst hier am Samstagmorgen. Elle est venue vers moi. Kam die zu mir und sagte, Tremblay. war am Zittern, Pasteur, Pastor, je ne crois pas. ich glaube nicht. Toi, Du tu es vraiment bist ein Diener des Herrn. Quoi, maman? Was, Mutter? Tu sais, Weißt du, je fais 3 mois. ich habe 3 Monate gemacht. Je ne dormais pas. Ich habe nicht geschlafen. J'avais des soucis. Ich hatte Sorgen. J'avais peur. Ich hatte Angst. Parce que ma fille Denn meine Tochter, ne m'obéissait plus. sie hat mir nicht mehr Elle est devenue gehorcht. comme mon Sie adversaire. wurde wie mein Feind. À la maison, si j'ai dit, elle, Zu Hause, ça wenn ich frappe, rede, dann wurde ça sie me- wütend und ich konnte nicht mehr. Je n'entre pas dans la détail Ich will nicht hineingehen in der Gespräch, aber Le jour où je an suis venu dem vers Tag, toi, wo les ich dann dimanches, zu dir gekommen bin, am il y a Sonntag 2 hier, semaines passées, je vor crois. 2 Wochen glaube ich, Elle est sogar, venue vers moi à la Kamen sie auch zu ici, mir, à la hier. fin du culte. am Gottesdienst und sagte, Papa, Je ne dors plus. ich schlafe nicht J'ai mehr. peur Ich habe Angst, que ma fille puisse aller. dass meine Tochter Elle geht. ne peut plus. Sie betet nicht Je mehr. dis qu'elle ne puisse plus Ich sage, pas aller dans dass ce sie chemin-là, mais nicht auf diesen Weg, elle aber fait sie comme elle. hört, sie tut, was sie will. J'ai pris sa main. Ich habe ihre Hände J'ai genommen, prié ici. ich habe hier gebetet, J'ai déclaré les ich choses. habe hier erklärt, habe gesagt, hier, Mais ich lege l'esprit de ta fille et son den cœur dans Geist tes mains. deiner Tochter und ihr Leben in deine La Hände. Bible dit, Denn die Bibel Enfant, sagt, obéissez à dass vos die parents. Kinder ihren Eltern gehorchen Que sollen. ta fille commence à Möge obéir. deine Tochter dir Cette gehorchen. autorité que tu as perdue, je Diese le Macht, die du restaure. verloren hast, ich gebe sie Je dir dis, c'est sa zurück. mère. Ich sage, du bist ihre Désormais, Mutter, tu vas obéir. dass sie dir gehorcht, ob sie will oder nicht, und dich auch respektieren soll. Elle a dit depuis ces jours. Sie hat gesagt, seit diesem Tag Quand je suis an, rentré à la ich bin maison, nach Hause gekommen elle-même, ma fille, est und venue sie ici. selber ist gekommen, Ma hat mich fille m'a gesucht. demandé pardon. Sie hat um Vergebung gebetet. Alléluia. Amen. Et ma fille commence à Und sie m'expliquer. fing an zu On se erklären. comprend maintenant. Wir verstehen uns sogar jetzt sehr gut.
Comme s'il n'y avait pas de problème. Als ob es keine Probleme gegeben hat. Bis heute. En tout cas, papa, Also Vater, wirklich. je crains encore ton Dieu. Ich fürchte nochmal deinen Gott. Tu es vraiment un Du gars. bist wirklich ein Oui, je Medizinmann. suis un gars. Ja, ich bin ein Oh, die wollen Medizinmann. die Latin, Oh gars. Gott, ich bin ein Medizinmann. Wenn die Mediziner der Welt mächtig sind, das zu sagen, zu erklären, wie auch geschieht. Ich sage auch, ich bin ein Medizinmann, aber ich bin ein guter Medizinmann. Amen. Es hat Vertrauen auf euren Gott. Und ihr werdet gestärkt sein. Aber auch an seine Propheten, an seine Medizinmänner, an seine Hochpriester. Und ihr werdet auch gelingen. Amen. Dein Erfolg ist in meinen Händen, in meinem Mund. Ich erkläre dich. Und du wirst erfolgreich sein. Ob du willst oder nicht. Du wirst erfolgreich sein. Und ich sage noch einmal, ob du willst oder nicht. Du wirst gebären. Ob du willst oder nicht. Ich sage noch einmal, du wirst heiraten. Je ne dis pas que je suis Dieu. Ich sage nicht, Non, il y a un es Dieu. gibt Gott. Votre Dieu Euer existe. Gott lebt. Jésus existe. Jesus lebt. Mais je suis ton Aber ich bin der Medizinmann. Ich bin ein Gutmeister. Moi, je Ich vais. bin